น่ารู้น่ารู้สวัสดีครับ PTC สวัสดีครับนั่งรอไลฟ์อยู่ไลฟ์อีก5 นาทีมาไลฟ์สตาร์เร็วอีก5 นาทีมานั่งรอไลฟ์อยู่อีก5 นาทีเขามานั่งรอกันต่อไปสวัสดีครับมังกิโตะสวัสดีครับมีกับกายืนอยู่ยังมันจะเปลี่ยนบิวเลยยังเป็นบิวกระจอกอยู่ กับกายังคงเป็นบิวกระจอกอยู่ตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนกับดาบสีแดงสวัสดีครับสวัสดีครับพีซีสวัสดีครับมากิโตะสวัสดีทุกคนครับผมเพิ่งตื่นเลยก็เลยมาสายนิดนึงเพิ่งตื่นแบบเพิ่งตื่นเลยนะเพิ่งจะมีชีวิตมาเลยนะเพิ่งจะตื่นจากความตายเปลี่ยนตัวได้ไวขนาดนี้เลยนะแต่ก่อนมันไม่เปลี่ยนตัวไวขนาดนี้แต่ก่อนมีดีเลย์กดได้ไวขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันความรู้ใหม่อย่างนี้ต้องปิดเสียงในเกมปิดไปก่อนแล้วก็รอไลฟ์อันนี้ผมเพิ่งตื่นเลยนะไม่รู้จะสั่งอะไรกินกำลังคิดอยู่จะกินอะไรดีรอไลฟ์อีกแค่กี่นาทีเนี่ย4 นาที3 นาทีแล้วนะ3 นาทีลงอะไรสักอย่างนึงก็น่าทันอยู่แล้วมั้งผมว่า ฟาร์มวันนี้เลยฟาร์มวันนี้รอ3 นาทีสวัสดีครับพี่ธนาสวัสดีครับ3 นาทีฟาร์มนี้ก็น่าจะทัน2 นาที ใกล้ละใกล้เสร็จละสั่งอะไรกินดีพวกนายที่อยู่ให้สั่งอะไรกินดีสั่งอะไรกินดีราดนากินแบบรอยัลไฮมาคำว่าอะไรกันกินแบบรอยัลไฮมาเข้าว่าอะไรกันกินแบบรอยัลไฮ
ใช้ energy ไปก่อนใกล้มาแล้วไลฟ์ใกล้มาแล้วรอแบบไลฟ์ใกล้มาแล้วนั่งรอแป๊บหนึ่งรอเขาตั้ง6:25เขาตั้ง6:25รอดเราแต่ว่าหน้าบอร์ดเขียนเขียนทุ่มครึ่งอ๋อทุ่มครึ่ง UTC พิษบวก8ก็6:30หน้าปกเขียน6:30แต่ว่าเวลาตั้งไว้6:20เอามาละโอเคนึกว่าไม่มีนึกว่าโดนหลอกผมนึกว่ามันโดนหลอกเลยนึกว่าจะไม่มาซะแล้วเพราะเกมรอใส่โค้ดเลยจังหวะนี้ไหนดูดิ1.3มีอะไรบ้างน่าสนใจจังเลยสั่งอะไรกินแบบตอนนี้หิวข้าวมากกว่าตอนนี้หิวข้าวมากกว่าสตาร์เร็วน่ามีคนถามกินข้าวรอยัลไฮไหมแล้วก็ไม่บอกด้วยนะว่าหมายความว่าอะไรก็บอกว่ากินข้าวรอยัลไฮไหมแค่นั้นเองที่แบบชนชั้นสูงไม่หมายถึงข้าวอะไรที่มันชนชั้นสูงถ้ามีข้าวชนชั้นสูงด้วยฟิตแอนชิพไม่เห็นจะรอยัลไฮตรงไหนเลยมันไม่อิ่มอะฟิตแอนชิพนอกจากจะราคามีราคาแล้วยังไม่อิ่มด้วยกุ้งล็อบสเตอร์พูดมาแต่ละอย่างเหมือนผมมีตังค์ไหนอะตังค์เอาตังค์กินหน่อยครับพี่ตังค์กินหน่อยครับพี่ไปเอ้ยเฮ้ยสงสารชแนลนี่รับสถานที่คนขี้เกียจครับสวัสดีครับผมสั่งข้าวแบบเอาไป50 บุมบอก30จะหาก
YouTube กินไป70ไม่ใช่ YouTube กินไป30ได้30 บาทนะฮะ35ดิใช่ไหมเด็ก50 ใช่ได้35 บาทYouTube กินไป 30%ขอบคุณครับโทษทีลืมเปิดเบราว์เซอร์อื่น ผมพิมพ์อาชูราสแกนผมจะไปอ่านมังงะผมจะไปอ่านมังงะรอผมจะไปอ่านมังฮวารอโทษทีเมื่อกี้นี้หน้าอีกหน้าขึ้นอาชูราสแกนผมเป็นเว็บที่ผมอ่านบ่อยเฮ้ยมาแล้ว It's fortunate I could make it. My divination results predicted you making a fool of yourself. The show is about to start. Make sure you remember these words. You wouldn't want to tarnish the Xianzhou's reputation now, would you? No, Master Diviner. After me. Fulgurant Leap. Fulgurant Leap. Epical Spectrum. Apical Spectrum. Aurum Alley's Hustle and Bustle. Aurum Alley's Hustle and Bustle. The Swarm Disaster. The Swarm Disaster. Audience. Audience. Not bad. Make sure you recite them a few more times. Master Diviner. What is it now? How do you say this one? High Cloud Quintet. มาถึงก็บังคับให้ชาชูนี่เลยจำคำพูดนี้ไว้รายการจะเริ่มแล้วจำคำพูดนี้ไว้ Send them out to sail between the stars, to shine brightly among them. Before you leave, please make time to recuperate. I must attend to some Cloud Knight matters. Farewell for now. นี่มันตัวแทงตัวใหม่นี่วะตัวแทงท่าควอนตัมอีกตัวหนึ่งไงแทงแบบขี้โม้ I'm a descendant of the lawful Vidyadhara. You witnessed my secret strength, as March would call it. ไม่คุ้นเลยพอเป็นภาคอังกฤษ ใช้ญี่ปุ่นมากเกินในเกม As you can see, we added a few things to the simulated universe. Stephen Lloyd thinks this is a big แต่เพลง achievement. บูลลี่มา We call it Simulated Universe. The Swarm Disaster. แบบนึงว่าฮิวใหม่ก็แพทนี้เลยนะบอสใหม่บอสซิมูเลตยูนิเวิร์สน่าเป็นมอนซิมูเลตยูนิเวิร์สใหม่เพราะมันบอกว่ามันปรับซิมูเลตยูนิเวิร์สใหม่เขาเรียกว่า Swarm Disaster เป็นแมลงบุกเอ้ยโคตรไอ้น้องแปะเรียบร้อยใช้แล้วใช้เองไม่แบ่งเพราะเดี๋ยวคนดูก็พิมพ์เองไม่แบ่งครับเพราะเดี๋ยวคนดูก็พิมพ์กันเองอยู่แล้วไม่แบ่งด้วยพิมพ์ให้ไหนแล้วก็ปี้อยู่มีคนพิมพ์มาแล้วโทษทีเมื่อกี้กล่องดับ You know the rest. Welcome to the version 1.3 Celestial Eyes Above Mortal Ruins special program.
As always, your good buddy Albert's here to bring you all the latest intel on the upcoming version. Today, our three special guests are... Hi, everyone. I'm Sarah Wiedenheft, and I voice Fu Xuan. What's up, guys? I'm Angelika Napaneni, and I voice Sushang. Hey, Trailblazers. I'm Nicholas Leung, and I voice Dan Hung. Welcome, welcome, and welcome again. เกี่ยวกับดันฮางเลยผมชื่อว่าผมเรียกดันเฮงมาตลอดเลย Loaded with details มันดันฮางเลย Sarah, anything stand out for you? Well, I'm always excited for story updates, but that last segment caught my eye too. The swarm disaster? Was that it? It looked pretty intense. I know. Did Herta upgrade the simulated universe again? My Trailblazer senses are tingling. The simulated universe will be getting some significant updates อ่ะ in อันนี้ version โคตรแรกแปะใหม่ 1.3, but that's แปะใหม่สักรอบ First, let's take a look at the new characters joining the war. First on the list, and finally revealing his true power, we have Dan Hung, Imbibitor Lunae. อ่ะตัวแรกก่อนนะผมนึกว่าตู้แรกเป็นนี่สินึกว่าตู้แรกเป็นเอแทงใหม่ตู้แรกเป็นดันเฮงเลย Whoa, okay. So March wasn't bluffing. Dan Hung does have secret strength. But why would he suddenly reveal it after hiding it for so long? Let's not forget he did get impaled. Yeah, I think if he'd kept it under wraps any longer, he might have had trouble staying alive. Desperate times, desperate measures. Okay, it makes sense, but why the secrecy up till then? Well, to answer that question, we gotta talk about Dan Hung's previous incarnation, Dan Feng, a member of the High Cloud Quintet. That's right. I'm sure Trailblazers will have noticed that certain characters in the story have been referring to Dan Hung as Imbibitor Lunae. But Imbibitor Lunae is actually a title handed down as part of the Law Fu Vidyadhara High Elder succession. The person they're referring to here isn't Dan Hung, but Dan Feng. Dan Feng was once the Law Fu Vidyadhara High Elder. He achieved great deeds for the Xianzhou in wartime, but ultimately committed an unforgivable sin. Wait, but if Dan Hung's still alive, then Dan Feng's sin can't have been that unforgivable, right? I think someone pulled a few strings. There's only one guy in the Law Fu who'd risk the Xianzhou's reputation like that. Jing Yuan. Is that what a little bird told you, Albert? I never knew owls were so gossipy. Oh, no. Jing Yuan's not to blame this time. The head of the Xianzhou Vidyadhara, the High Elder, possesses the power to transform into a dragon. The method of entrusting this power to the next head is a closely guarded secret, and the responsibility of each High Elder. We don't know the full story, but Dan Feng misused this method and sparked a terrible calamity. As a result, the Vidyadhara grew to hate Dan Feng, but executing him would have brought an end to the High Elder succession. They decided to use an exuviation charm, forcing him to reincarnate. Which is why Dan Hung is alive and well today. The world of the Vidyadhara is complicated. But why would Dan Feng cause so much trouble? I suspect there are a few more secrets waiting for us down the line. The allure of the unknown. พูดถึงในเรื่องของดันเฮงนะว่าทำไมถึงกลายร่างเป็นมังกรแล้วทำไมถึงยังเก็บทำไมถึงเพิ่งเปิดพลังตอนนี้นะแล้วพูดถึงดันฟังคนที่เป็น Let's take a รุ่ look น at ก่อน how ดันเฮง super strength Dan Hung handles ว่า himself on the ทำ battlefield. ว่าน่าจะ As ทำ an อะไรบางอย่าง imaginary type character following the path of destruction, Dan Hung, Imbibitor Lunae's specialty, is consuming multiple skill points to trigger an array of powerful abilities. Tapping the skill button enhances the effects of Imbibitor Lunae's basic attack, Beneficent Lotus, up to 3 times in succession. Depending on the number of enhancements, Beneficent Lotus becomes Transcendence, Divine Spear, and Fulgurant Leap, respectively. Hits per action and damage dealt increase with each enhancement.
Additionally, ถ้า E อัปเกรดถ้า single target damage is replaced with multiple target damage in ถ้า both E อัปเกรด divine นี่ส spear กิล and อัปเกรด fulgurator ดาเมจทั่วไปนะ In Imbiber Lune's talent, ยิงกดเยอะ Righteous Heart ยิงดาเมจแรง amplifies the damage he deals as the number of hits per action in the current turn increases. Sounds like skill point management is going to be pretty important for Imbibitor Lune's allies. Hold that thought. When using his ultimate, Imbibitor Lune deals imaginary damage to a single target and adjacent enemies, while also point. receiving a set amount of Squama Ito yung point. Sacrosancta. Squama Sacrosancta can be used to offset Imbibitor Lune's skill point consumption. Man, Secret Strength Don Hung is kind of a one-man band. But that's not all. Imbibitor Lune's technique, Heaven Quelling Prismadragon, allows him to enter a leaping dragon state for a set time. In this state, using an attack causes Imbibitor Lune to lunge forwards a set distance and strike all enemies he comes into contact with. Cool. Entering battle in this way allows Imbibitor Lune to acquire a set amount of Squama Sacrosancta. And lo, such is เอ่อ the frightful ถ้า power of the ถ้า High ถ้า Elder. สกิลในด่านทำไม่ใช้แล้วจะทำให้เข้าด่านแล้วก็ได้กด Now that we've introduced They buff Secret Kong, Strength Thai Don E. Hung, let's move on to an old friend of ours, the Master Diviner, Lady Fu Xuan. เอาดันเฮงไปเล่นคู่กับไอตัวบ้ากาชาไอตัวบ้าไพ่นกกระจอกอะแล้วก็ไม่ต้องเล่นเกมเลย กดใช้กิ๊กหมดทั้งคู่สกิลไม่ต้องเล่น กดใช้ปุ๊บหมดทั้งคู่ ดันเฮงกินไป3 อันตอนต้นเกม ตัวกาชากินไปอีก2 อัน Oh, her first encounter with the Trailblazers was pretty impressive. From high above, amid a hail of bullets, came the อัน word. ตัวหน้าหล่อมันน่าพึ่งดู Every ใช่ move ตัวหน้า has been ตัว foreseen. ดันเฮงมัน By the omniscient. ได้เลยคนหนุ่มหน้าหล่อ Okay, you gotta admit, her bullet deflection game is on point. But I wonder, how'd she fare against a Star Knot, though? Oh, yeah, I can't see her swatting one of those out of the sky. Fu Xuan might have something to say about that. Oh, okay. Our hexagrammatic position is fluctuating between the earth and water trigrams. What do we have to fear? Let us counter this menace directly with the might of the Xianzhou. Oh, Susheng translation. Hexagram says let's do this. You know, I think the Divination Commission would benefit from having Su Shang as a translator. Yes. อุต The ยาจะคำไป omniscia on Fu คำไปคือ Xuan's ทำ forehead is a mysterious instrument that allows her to calculate her every move in advance. However, the immortal bodies of the Xianzhou natives exhibit adverse reactions to external augmentation. While the omniscia may grant her incredible computational abilities, it also causes her pain and exhaustion. Well, with great power, you know the rest. That explains Fu Xuan's reliance on bubble tea, then, huh? I heard she drinks like 10 cups of Immortal's Delight a day. No. Hey, that sounds like gossip to me. What if Immortal's Delight is just heckin' delicious? I suspect it ผู้ is. ชวนมัน Though I'm sure the มี sugar พลัง helps. มีพลัง Running the ทำให้ Divination คำนวณ Commission and อะไรได้ divining ไว the ครับ fortunes of the Xianzhou, it's an exhausting gig. Alright, Pulangin naman. Anjali's right. No more สวัสดี bubble ครับ tea สวัสดีครับ gossip. คุณเอ็น By way of apology, hey. how about I What do you treat think, Dad? everyone to 10 cups of Immortal's Delight after the show? Yes! Now we're talking. Let's talk about bubble tea there. It's time to take a look at how the Master Diviner showcases her abilities on the battlefield. Fu Xuan is a quantum-type character following the path of preservation. ตัวควอนตัม Where other Path of Preservation characters mainly use shields for defense, Fu Xuan takes a different road. Precisely. After using her skill, Fu Xuan activates the Matrix of Prescience, which lasts for a set number of turns. This allows Fu Xuan to absorb some of that damage for her allies. When the Matrix of Prescience is active, it grants the knowledge effect to the entire team, increasing characters' max HP and crit rate. Fu Xuan's talent offers a variety เพิ่ม of คิดเลทให้ effects. ทีมแล้วเพิ่มแม็ก Firstly, ทีให้ทีม Fu แล้วรับ Xuan ดาเม can จให้ provide เพื่อน a permanent misfortune Little. avoidance state, reducing the damage taken by the entire team. แล้วก็ลดดาเมจโดน Secondly, ด้วย when Fu Xuan's HP drops below a set percentage, she recovers a set percentage of HP. POV, you're Fu Xuan's enemy.
Why are my attacks healing her? That's not all. Fu Xuan's ultimate deals quantum damage to all enemies, but it also increases the frequency of her talent's HP restoration effect. Oh, and I almost forgot to mention, ถ้า Fu เล่นถ้า Xuan's เกิดเลื่อน technique ต่ำ can มาก grant เกิ a นก็จะ barrier for รี the เลือด whole ให้ team that เนาะ lasts for a set duration. During exploration, the barrier blocks all enemy attacks, thereby preventing battles that would otherwise have triggered in this way. Her technique also ถ้าอีกัน activates ม the อน matrix of กันมอนใน presence ด่านตี automatically at the start of the next battle. That's our กัน master ลดดาเมจ device. ด้วยเล่นกับเบสได้เล่นกับเบส And ได้ determined. No wonder she's got her sights set on เล่นกับเบสได้อยู่แล้ว general เพิ่มแม็ก HP Her style's เพิ่ม very คีเลท different ให้ด้วย too, เพิ่มแม็ก but- HP ให้ด้วย But being a defensive backbone ยังไง for ก็ her เล่นกับเบสได้ team is เนาะ equally respectable. And you won't find her gardening or playing chess on the job either. I didn't say it. We're moving swiftly on to our final character. It's time we introduced a young girl from Bellaba, Lynx Landau. เฮ้ยทีมควอนตัมทีมฟูควอนตัมมาแล้วในแพทต่อไปฟูชวนแทงเซเลดาเมจจิววุบเปิดธาตุแล้วก็ลิงส์เป็นตัวฮิลท่านี้ก็ฟูควอนตัมแล้วแพทต่อไปทีมฟูควอนตัมพร้อมแล้ว Surname ring a bell? You got it. She's the younger sister of Serval and Japard Landau. You know, is it just me, or should everyone in the overworld be taking tips from Lynx? She's the only person I've seen who's dressed for the Eternal Freeze. Like, are the เขา majority เอา of พิกแอคตี Malvavians ใช้ practiced เอา or อุปกรณ์ something? ปีนเขาตีหรือพิกแอคไม่รู้จำไม่ได้ I think น่าจะ those อุปกรณ์ปีน geomarrow เขา heaters keep the temperature relatively comfortable within the confines of the city. Oh, so Lynx's winter gear is for venturing outside the city, right? You got it. Lynx has always been drawn to the horizon. The centuries-old records of Yarilo VI's vibrant past, the beautiful auroras described by her teachers, the heroic tales of the Landau family. แกะปลากระป๋อง All of it pertains to the world beyond the city walls, what the Belabagians call the snow plains. Compared with her sister's enthusiasm and her brother's seriousness, Lynx is somewhat introverted and comfortable with solitude. She often ventures out alone into the perilous snow อ้าว plains, เป็นน้อง which เป็น has เป็น allowed น้อง her ของ to hone her เกพาร์ด wilderness แล้วก็ survival โบเนียเนี่ย skills. Oh, she's gonna be the world's smallest survival expert. I เป็นน้องของ She may เก be พาร์ดกับ small, but she packs a punch. เซอร์วาลไม่ใช่โบเนีย เป็นน้องของเกพาร์ดกับเซอร์วาล Plains Explorer really is. พูดผิดไม่ใช่โบเนีย Lynx is a quantum type character following the path of abundance who provides a variety of healing for her team. Her skill can restore HP to a single ally and grant them survival response for a set number of turns, boosting their max HP. If an ally with survival response follows the paths of destruction สกิลเพิ่ or มแม็กซ์พีเพื่อน preservation, the likelihood of them being targeted by enemy attacks increases. Increased แล้วคน enemy aggression? แล้วคนที่โดน Guess ฮิล they're ก็ not จะ fancy whatever's รับ in that tin. รับดาเมจไม่ใช่รับดาเมจคนที่โดนฮิลก็จะ Can't say that I blame them. เพิ่ม That From looks target. like fermented ทำให้โดนเล็งง่ายขึ้น Ooh, it's my favorite. You guys want to try เก some? พาร์ดกับโบเนียมาถือไว้ No. ไม่ใช่ No. Can you forgetเป็น about น้ the องของ contents เป็น of น้อง the ของ tin? บ้านเกพาร์ด This กับ is a useful ability. I'll So, say this. Directing enemy aggression How about towards we jump characters who can take a hit is kinda genius. Does she have any edible tricks up her sleeve? This one looks safe for consumption. Lynx's ultimate restores health too and dispels one debuff from each ally. That thing's huge. I know. Yo, talk about a hard pill to swallow, huh? Yeah. Anyone? อันติฮิลแล้วก็ล้างดีบัฟด้วย No? Anjali? Yeah, I'm just wondering how she even fits it in her backpack. Sometimes big things come in small packages. You know, I forgot to mention Lynx's talent. It can grant a continuous healing effect to targets of her skill and ultimate for a set number of turns. This effect อะไร will ทำให้ฮิล further ได้งี้ restore เลย a set amount of HP to characters with survival response. Similarly, her technique can also grant a continuous healing effect for a set number of turns, but to the entire team. พาเลนทำให้ Talk คนทั้ง about ที being ม a เลื่อน reliable ดีเจน healer. เรื่อย That's our little ๆกี่เทิร์นไม่รู้ snow น่าจะ plains 2 เทิร์นแล้วมั้งไม่ก็เทิร์นเดียว We can all breathe a little อันติล้าง easier ดีบัฟ with ใช่ อันติ her ล้าง on ดี the บัฟ team. อันติล้างดีบัฟด้วยฮิล Well, ด้วย that concludes our new character introductions. Next up, let's take a look at the brand new 5-star light cones coming to the warp
In version 1.3, เรียกมันว่า to ลิ get ง us นะ started, how about a path of มันชื่อมัน destructionลิงส์ like แต่ว่าเราเรียกมันลิง brighter กันเลย than the เรียกแบบ sun? ไทยๆเรียกว่าลิง Is there anything brighter than the sun? If there is, we should tell Imbiber Lunae about it. Someone needs some vitamin D. Hey, come on. He's looking pretty good for a man suspended in chains. You know what I mean? Yeah? Fair point. Now, on to a path of preservation like ปิดตา Poor girl. Everything changed in an instant. Thrown suddenly into an endless reliance on bubble tea. Oh, speaking of bubble tea, Albert, any chance we can fast track that offer? Yeah. No. Now, during the first phase Ta of leo bây giờ versionทำลายล้าง 1.3 in the character warp, Epical Spectrum, Trailblazers can เฟส obtain เฟสแรกมันดันเฮงจริงด้วย 5-star character Don Hung and Bybiter เฟสแรกเป็นดังเฮงตู้แรกเป็นดังเฮง corresponding light cone ตู้สอง event เป็น warp, the drop rate of the วิชวล 5-star light cone brighter than the sun will be boosted. นี่คือตัวแสง During the ตัวที่ second สอง phase of version 1.3, นี่คือตัวแสงตัวที่สามของเกม Foreseen, foreknown, foretold. Trailblazers can obtain the limited 5-star character Fushwin. Not to mention the 4-star character Lynx, who will also be joining the warp. Yes! During the corresponding light cone event warp, the drop rate of the 5-star light cone she already shut her eyes will be boosted. And that's all she wrote on light cones and warps. But don't leave just that now. More exciting updates are right around the corner. โค้ดไอ้น้องพูดอย่างนี้ต้องโค้ดใช้เลยขอใช้คนเดียวก่อน เดี๋ยวแปะให้ขอใช้คนเดียวแป๊บเดี๋ยวแปะให้ขอใช้คนเดียวแค่แป๊บเดียว Simulate Universe 8ก็น่าจะอันนี้แหละมั้ง Simulate Universe 8เพราะว่าผมไม่รู้ว่าอันนี้เป็นอีเวนต์หรือว่าเป็น Simulate Universe 8อาจจะอีเวนต์เฉยๆมั้งแต่ผมว่าน่าเป็น Simulate 8เพราะว่ามันบอกว่าอัปเดต Simulate ใหม่ไม่รู้น่าจะหรืออาจจะเป็นอีเวนต์ก็ใครจะไม่รู้ 1.4 ก็น่าจะทำลายล้างเหมือนกัน 1.4 ก็นี่อาจารย์ของนายพลแล้วก็อีกตัวหนึ่ง Welcome ไม่รู้ว่า back, อะไร dear viewers. Let's pick up where we left off. In the preceding story, and thanks to the collaborative efforts of Jingyuan and Don Hung, Fantilia was banished and the Ambrosial Arbor crisis was resolved. Chapter ใหม่ And yet, as the dust settles, easing the fears of the citizenry becomes a new priority. Rightly so. Helping people get back to their old lives is a big part of rebuilding. And more often than not, responding to a disaster is trickier than preventing one. In version 1.3, the Trailblaze mission obsequies performed, A Long Road Ahead, will reveal a glimpse of the Xianzhou's recovery efforts. We'll also be seeing the likes of 4 new companion missions. The Dragon Returns Home, Total Companion Recall, Mission เพิ่ม Farther Than the Snow Plains, and ในเรื่อง Mohashi. หลักของ 1.3 เป็นในเรื่องเกี่ยวกับการฟื้นฟู We find Don Hung in the ฟื้นฟู turbulent เมือง wake of the Ambrosial Arbor crisis. He must สรุป face ก็ up คือ to ฟิล his past life ฟิลเลอร์ and เอพิ meet โซด with เลย the current Vidyadhara High Elder, Yeah, Lady yeah. Bai Lu. Meanwhile, แต่แสดงว่า in Total 1.3 ไม่ค่อยมีอะไรมาก Recall, มาย March 7th makes a ในเรื่อง big หลัก decision. Having เพราะว่า witnessed the wonders ส่ว of น the ใหญ่คือ Matrix ฟื้น of ฟูเมือง Presence เฉย Ultima, ๆในเรื่องหลักของ she decides to 1.3 ask Fu Xuan for the Matrix's help in rediscovering her past. อาจจะมี Farther บอส Than ละ the มั้ง Snow ใครจะไปรู้ Plains focuses on the youngest member of the Landau family. Lynx returns from an expedition with something troubling her, and her siblings, Serval and Japard, are at a loss to help. They decide to seek the assistance of none other than the Trailblazer. And last but not least, Mohashle. Wildfire member and Fight Club reigning champion Luca has returned to Boulder Town. He wastes no time in inviting the Trailblazer and Zero มาโดนแทง to แล้ว help him ร่าง in จะเปลี่ยนเหมือนเดิมไหม completing a special bout of training. มาโดนแช่อาจจะร่างเปลี่ยนนะใครจะไป Nice รู้ cinematic read there, Albert. I'm getting goosebumps. มาโดนแช่อีกรอบนึงอาจ These จะร่าง names เปลี่ยน are so นะ intriguing. กลายเป็น I มาร์ท feel ร่าง like ดาร์ก these missions will answer a lot of กลายเป็นมาร์ทร่าง questions. ดาร์ก Like, why is Bailu the current Vidyadhara High คนแฮป Elder? ปี้ คน And แฮ is ปปี้ March โดน 7th truly as many people โดนทำร้ายอีกครั้งกลายเป็นร่างดาร์ก This is hardly the domain of unverified rumors.
ours is a serious program. Serious. More like bubble tea gossip central. Speaking of bubble tea, fine, I'll wait. ดันเฮงอยากกินน้ำดันเฮงอยากกินชานมอย่างเดียว Version 1.3 events. Exulting Sector's Auramali was once a hub of commerce and ได้ชา crime, ชูฟรี but has gradually fallen into obscurity over the แอ last เรียใหม่ millennium. แล้วก็เควสใหม่ With ได้ an ชา eye ชู for ฟรี a ตัวหนึง long-lived species. And now, as the IPC's corporate interference encroaches upon the Laofu, the people sense danger and are striving to breathe new life into old trades. In the Auramali's Hustle and Bustle event, trailblazers are thrown right into the action with ไม่ an น่าใช่อีเวนต์น่าเป็น opportunity to ไว้ influence เสริม the Ali's ultimate fate. Wait. What do we need to do exactly? Well, shops of numerous sizes can be found in the newly reopened Auramali district. By arranging cargo shipments and planning logistics routes, trailblazers can accumulate funds. These funds can be used to progressively revamp the urban landscape of Auramali, เกมบริหาร helping เมื it อง return to its former glory. By achieving เรื่องใหม่ goals มา in ไหม this เรื่องใหม่ limited มา time event, เรื่องเกี่ยว players กับ can ซ่อม earn เมืองมากกว่า self-modeling เรื่องใหม่ resin, tracks of ซ่อมแซมเมือง destiny, stellar jade, and 4-star character Sushan. Nice. Following this limited time event, อ๋อเป็นอีเวนต์โอเค Auramali will remain in the game เป็นอีเวน as ต์ใหม่ a permanent mode. This mode อีเวนต์ includes บริหารเมือง rewards such as the Auramali 1.1 พิพิธภัณฑ์ wallpaper อันนี้ก็เป็นบริหารเมือง and Genie 1.2 Dreams. What? That's something we haven't seen before? That's right. Phone wallpapers are a new feature being added ฟีเจอ to ร์ใหม่ version วอลเปเปอร์ของโทร 1.3. ศัพท์ Trailblazers can browse and replace their wallpapers using the in-game mobile menu. Nice. So pretty. Isn't it? All right, folks. It's time to talk about a big update to the simulated universe. SU ใหม่ Finally. I Zo thought for a my- moment you might have accidentally left it out. The cheek! How could I, your humble living servant, make you wait? I mean, we're still waiting on those bubble teas, so. บริหารเหมือน I'm just เป็นระบบ saying. In any case, ไม่เหมือนนะไม่เหมือน the update is the บริหารไม่เหมือนกัน collaborative แต่ว่า effort เป็นแนวบริหารเหมือนกัน of four genius เป็นแนวบริหารเหมือนกันแต่วิธีการเล่นไม่เหมือนกัน Simulated universe, ต้องพูดอย่างนี้ the ก่อน swarm disaster. They completed a broad spectrum of structural renovations อัน purely นี้ to เป็น investigate the fall of an eon. The swarm disaster. Sounds like SU it might have something แมลง to do with what is that eon's name again? Tazy something? Tazeroth, the Eon of Propagation. That's the one. Interesting. What motivated Herta and her team to research the Imperator Insectorum? Ooh, I'll tell you. From the story so far, we've heard that the propagation once caused a major swarm, which spread throughout the universe. This eventually caught the attention of multiple eons who united to eradicate it. This event involved more eons than any other recorded event in history, which of course makes it an excellent research subject. So that's how it is. เอาเป็นอีเวนต์เลย In order to delve into this complicated history, Herta and her team have developed various new methods of exploration. In Simulated Universe, the Swarm Disaster, the stage maps will appear in a format similar to a chessboard. Trailblazers will need to วิธีการเดิน navigate ด่าน through เปลี่ยนไป randomly เนอะเปลี่ยน generated เป็นเดินด่าน domains แบบ and tackle a เชสบอร์ด variety of ก็คือเป็น challenges เป็นแบบ before กระดาน making it to the deepest parts of the มอง simulation. เป็นแบบกระดาน I'm assuming these geniuses had more in mind than simply Wing- maneuvering around. วิ่ง a เตะ grid. หมู Right you are. In order ไม่ to ต้องสู้หมู simulate แล้ว the คนดาเมจไม่พอก็ experiences สู้ of ได้ different แค่ outsiders เตะหมูให้ทัน and ก็พอ resonate with the eons. A วิ่งเตะ brilliant หมู mind named Steven developed the audience die and communing device. Oh, audience die? Oh, come on, Albert. That's not a nice thing to say to the audience. Die as in singular for dice. Okay. It has to do with the eons bestowing random แล้วก็โย gifts น upon แล้วก็ past โยนลูก drivers. เต๋าด้วย Before progressing each turn, โยนลูกเต๋า use เพื่อ the ทอยเอา commuting เอฟเฟกต์ device to roll the audience die. This will generate special effects for the current turn. These special effects might provide our team with powerful buffs, or alter the chessboard in some way, or even create further variables for subsequent actions. The chessboard and grids are superficial. The true intent of the geniuses is to delve into the mysteries of the eons.
Each exploration will encompass 3 planes corresponding to Imperator and Sectorum's emergence, expansion, and demise. Trailblazers will encounter simulated historical events during these phases, and different responses will lead to different มีของ outcomes. ใหม่ด้วย But do these simulations really recreate the truth? The official response is that due to the many มีของ historical ใหม่ด้วย unknowns, แล้วก็ all potential outcomes are วิธีการเล่น valued. SU The ใหม่ data helps us infer the most มี probable 3 truth. เอพิโซด And the มี3 chapter ของ unofficial อันนี้ response. Madam Herta said, and I quote, "You can't prove that the past wasn't like this, can you?" What the How fuck exceptional. Undeniably a genius. Madam Herta has also developed a path space for the express purpose of หมายความว่าอะไร enhancing กั the นไหม resonance between บุกเข้าไปในโลก trailblazers บุกเข้าไปใน and นี่เลย paths. As a trailblazer, every action you take that aligns with your path during exploration can help you to obtain path energy, leading you closer to the eons. And what can we expect when we get closer to the eons? Once you have sufficient path energy, you'll be able to unlock specific buffs and the chance to interact directly with the corresponding eon. โอ้ shit ข้าวผมมาส่ง Thereby uncovering แล้วข้าว that แล้วข้าวผมมาส่งอะไรตอนนี้ swarm เนี่ย disaster. Okay, so we've been hearing those words a lot, but none of this feels swarmish or disastery enough to me. Oh, there you Say go. no more. เอ้ยนี่ไง In บอ the ส final domain of the third plane of each บอสแมลง exploration, trailblazers will encounter a brand แย่ new แล้วข้าวมาส่ง เดี๋ยวผมมา swarm. ฝาก True ฝากดู sting. แมลงด้วย มีอะไรน่าสนใจบอก True ด้วย stings have the ability to divide and create more swarms. If not dealt with promptly, the entire battlefield will eventually be overrun by the swarm. Sufficiently swarming? Suitably disastery? Yeah. Okay, that's plenty. Gives me the creeps just thinking about it. Finally, upon clearing simulated universe, the swarm disaster, the brand new path of propagation will be unlocked within the simulated universe. What a roller coaster. That's a big update, all right. And big updates need big rewards. Take note, aside from Stellar Jade and numerous other materials, the swarm disaster rewards include 2 self-modeling resins. Those things are rarer than rare. Are there really 2 up for grabs? You better believe it. And I highly encourage trailblazers to give it a go. Next up is the Space Station Task Force event. Revitalizing the space station is no small บอส undertaking. มีอะไรน่าสน If ใจ we want บ้า to ง speed things up, แมลงดี we'll need to enlist the help of a task Space force Station with Task special Force missions. อันนี้น่าจะเป็นอีเวนต์เหมือนกัน Watson has lined up all the assignments that require attention. เดี๋ยวเขาย้อนดู Over ตอน to มัน you, ไลฟ์เสร็จ trailblazers. ว่าแมลงมีอะไรน่าสนใจ During the event, by assembling a team that meets the requirements of specific assignments, you'll be able to earn rewards นี่มาอะไร such เนี่ย as อีเวนต์ stellar ส่งคนอีกแล้วเหรอ jade and character experience materials. อีเวนต์ส่งคน As the message makes Even clear, AFK. there will be requests and assignments every Bro. day. It's almost impossible to finish them all. Version 1.3 will also see the อีเวนต์ส่ง return คน of Planar Fisher and Garden แล้วก็ of SU Millennia คูณ Best. 2 During the respective events, successfully challenging the simulated universe and calyxes can earn you a set amount of double rewards. At the same time, version 1.3 ผมสั่งอุ will ด้งมา unlock 2 new stagnant shadow stages, Shape of Puppetry and Shape of Abomination. The former will drop Suppressing Edict, Ascension material ของอัปเกรดใหม่ required for Don Hung ไว้ and Bibita Lune. The latter will drop Nail of the Ape, Ascension ของ material อัปเกรดใหม่ required ไว้ for สำหรับ Feng ฟู Shui. ไว้ให้สำหรับฟูชวนกับพ่อหนุ่มหน้าหล่อ Oh, and I'm not done with you yet. Version โอเคผมไม่ 1.3 ผมไม่จำเป็นต้องไปฟาร์มของใหม่ are just as momentous. First off, after the version 1.3 เฮ้ยเพิ่ม Max Energy update, 240 Trailblaze power cap will be Dang. raised from 180 to 240. เยี่ยมเลย Exactly the amount that regenerates in a day. Once Trailblaze power maxes out, a percentage of the surplus is converted into reserved Trailblaze power. และพลังที่เกิน So in other words, if you forget to log on, you won't have wasted much Trailblaze power. And here's something else. และพลังที่เกินก็จะสะสมเป็นพลังสำรองพลังงานสำรองด้วย แสดงว่าไม่เสียเปล่าแล้วว่าพลังงานที่เกิน ความเจริญ
And Trailblazers อัป not เกรดความ currently เจริญ accepting new friend Max requests Energy เพิ่มขึ้น can choose to disable แล้วถ้าเกิด them Energy instead. ไม่ได้ใช้ส่วน Eyes หนึ่ง on ของ the เปอร์เซ็นต์ก็จะเก็บไว้เป็นพลังงาน Now สำรอง send emojis in chats. Oh, at last, bring on ไม่ the pom-pom ไม่ได้ and เก็บ heart เต็ม second แต่ว่าเก็บ emojis. ส่วนหนึ่งเฉย Yeah, ๆเนาะ nice. Fingers crossed for some authentic boomer material. ให้เพิ่มสติกเกอร์ให้ใช้พิมพ์ได้ในเกม Of course, we Okay. have the crowd favorite, Gift of Odyssey chicken rewards. Logging in for 7 days Go gets for you you. 10 warps. It might just be your lucky break. Nicholas, I admire your confidence. โดฟรี Last ของ but ดี not least, Honkai Star Rail will also be a part of this year's Gamescom. What surprising updates await ว้า us? วสตาร์เร็วไปงานอีเวนต์เกมคอมเราไม่ได้ไปงานไม่ได้จัดที่ไทยเนาะงานไม่ได้จัดที่ไทยเราไม่ได้ไป Today's final redemption code. เกมคอมมันต่างชาติ เกมคอมมันต่างชาติไม่ใช่เราผมลืมพิมพ์โค้ดแป๊บนึงโอเคขอใช้เองแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวค่อยให้ขอชิมเองก่อนแล้วเดี๋ยวให้น้องพี่ขอชิมกันขอชิมด้วยตัวเองแล้วเดี๋ยวให้ขอกินแป๊บนึงโคตรฟรีจัดที่ไทยน่าดีแต่คงไม่มีหวังเกมคอมมันงานนอกอะไม่ใช่งานไทยแต่มันก็เขียนว่า World Tour อยู่นะอาจจะมาที่ไทยก็ใครไม่รู้แต่ผมว่าไม่หรอกถ้ามาคงจะมานู่นญี่ปุ่น All good things must come to an end, and so must today's special program. We've covered quite a bit about the 1.3 update. Any thoughts or feelings from our guests? What are you most looking forward to? Man, so much to choose from, but for me, it's gotta be the characters. Dan Heng and Baibuder Lune, Fu Xuan, and Lynx are all special in their own way. I just hope I get lucky with the โปรโมท warps. And as for me, ชาชู I'm โปรโมท super excited about the โปรโมทตัวละ simulated คร universe update. The new gameplay and story aspects sound brilliant. Yeah. Well, since you guys covered the obvious, I'll go for something a little different. I feel like this version's quality of life enhancements are really good. I love the Trailblaze power cap increase and the new reserve Trailblaze power feature. They may sound minor, but I think they'll make a big difference พ to ลังงาน the เก็บได้มากขึ้น experience. นี่โคตรเจ๋งเลยแล้วแถมมีพลังงานสำรอง And ให้ I'm ด้วยถ้าไม่ sure ใช้งาน gaming experience will โคตร keep ดี improving as the updates keep rolling. Well, เราสามารถ that's it for the เราสามารถ Honkai พัก Star ให้ Rail ไม่ออน version เกมสักวันหนึ่งได้ โดย 1.3 ที่ไม่ต้อง special เป็นห่วง program. ว่าจะเสียอะไรมากไหม As อาจจะเสีย always, แต่คงจะไม่ thanks เสียมาก again to all you Trailblazers for tuning in. And may our paths cross again soon. Bye, guys. Catch you later. See you next Oh, time. bubble tea, bubble tea, bubble tea. Fine. Yeah. จบแล้วจบแล้วคุ้มอยู่นะคุ้มค่าอยู่ย้อนเลยแป๊บนึงขอย้อนดูบอสหน่อยผมไม่ทันเข้ามาส่งพอดีบอสมีอะไรน่าสนใจบ้างกดผิดกลายเป็นไลฟ์บอลเลยเมื่อกี้ เนี่ยพลังงานคิดว่าเริ่มต้นควรเปิดตัวไหนดีไม่ค่อยจะนำดันเฮงอะถ้าเริ่มต้นนะไม่รู้ดิดันเฮงอาจจะดีก็ได้แต่มันกินพลังงานอะสำหรับคนที่เล่นใหม่ผมว่าดันเฮงอาจจะเล่นลำบากเพราะว่ามันจะกินพลังงานเยอะเกินเพราะสกิลมันกินพลังงานเว้นแต่ตอนเว้นซะว่ากดอันติแล้วพลังงานมันไม่กินเยอะไม่รู้ว่ากดอันติพลังงานไม่กินเยอะหรือว่ามันเพิ่มมันบอกว่ามันเพิ่มสแต็กเฉยๆกดอันติแล้วก็น่าได้สแต็กฟรีใช่ไหมตอนเราเล่นฟรีตอนนั้นมันก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันกดอันติได้สแต็กฟรีมันก็กินพลังงานน้อยลงนะมันได้ทั้งคู่ขึ้นอยู่ว่าอยากได้อะไรอยากได้ตัวดาเมจหรือว่าอยากได้ตัวแทงวงเล็บดาเมจคือเกมตอนนี้เหมือนพยายามจะทำให้ทุกตัวเป็นตัวดาเมจได้แพทก่อนหน้านี้ก็อะไรฮิลดาเมจหลัวชาก็ฮิลดาเมจรอบนี้ก็เป็นแทงดาเมจ
แต่ว่าตัวฮิลไม่ใช่แต่ว่าไม่ใช่ฮิลดาเมจเพราะฮิลดาเมจมีในแพทก่อนหน้านี้รอบนี้เป็นแทงดาเมจแทนสะสมสะสม energy ตันเท่าไหร่มันไม่บอกครับเขาไม่บอกว่าตันเท่าไหร่เขาแค่บอกว่าเปอร์เซ็นต์ Suddenly into โอ้โทษทีเขาแค่บอกว่าเปอร์เซ็นต์ส่วนหนึ่งของพลังงานจะถูกโอนไปเป็นพลังงานสำรองถ้าเกิดพลังงานมันเต็มแล้วนะครับ Exactly the amount that regenerates in a day. Once Trailblaze power maxes out, a percentage of the surplus is converted into reserved Trailblaze power. Ah, เนี่ยเขาบอกว่าหลังจากพลังงานเต็มแล้วเปอร์เซ็นต์ส่วนหนึ่งของพลังงานที่เกินมาก็จะถูกเก็บสะสมเอาไว้เป็นพลังงานสำรองเนาะไม่รู้ว่าเก็บได้เรื่อยๆหรือว่าเก็บได้แค่ส่วนหนึ่งเก็บได้แค่นิดหน่อยต้องดูตอนมันมาแต่เขาบอกว่าเปอร์เซ็นต์ส่วนหนึ่งแสดงว่าไม่เก็บทั้งมันก็ไม่ได้เก็บทั้งหมดเนาะเพราะฉะนั้นใช้พลังงานวันต่อวันยังไงก็คุ้มกว่าแต่อย่างน้อยก็เป็นฟีเจอร์เสริมแบบว่าวันนี้ลืมออนอย่างเงี้ยหรือไม่ก็แบบเล่นแค่ตอนเช้าเล่นแค่ตอนเย็นอย่างเดียวต่อวันอย่างเงี้ยแล้วปล่อยทั้งวันให้ energy มันรีแล้วไม่ได้เล่นกลับบ้านมาอีกทีแล้วค่อยมาเล่นอะไรอย่างงี้มันก็เก็บได้เรื่อยๆเนอะเก็บได้ตลอดถ้าเกิดมันเก็บแบบไม่มีแคปเลยมันก็ได้แต่ผมมองว่ามันก็ไม่คุ้มยังไงก็เล่นวันต่อวันคุ้มกว่าเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของเปอร์เซ็นต์ที่เกินเฉยๆมันไม่ใช่เก็บ100%ของที่เกินมาอาจจะแบบตอนปกติตอนนี้มันรีเท่าไหร่นะ6 นาทีต่อ1 energy ใช่ไหมตอนนี้ปัจจุบันถ้ามันเป็นพลังงานสำรองก็อาจจะเป็นแบบอาจจะเบิ้ลอย่างเงี้ยอาจจะเป็นแบบ12 นาทีต่อ1 energy อะไรอย่างเงี้ยไม่แน่มันอาจจะเก็บแบบว่า6 นาที1 energy อาจจะเก็บแค่ครึ่งหนึ่งอย่างงี้ก็เป็น 0.5 ก็นะ12 นาทีอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้เพราะมันไม่ได้เก็บแบบเต็มมันก็น่าเสียดายอยู่มันเก็บไม่เต็มนะครับขอดูบอสหน่อยผมไม่ทันบอส The third plane Do of bottom. each exploration. Yeah, okay, that's plenty. Gives me the creeps just thinking about it. By the swarm. Sufficiently swarming? Suitably disastery? แมลงแยกล่าง Yeah, okay, that's plenty. Gives me the creeps just thinking about it. Finally, upon clearing Hey. simulated universe, ยู the ใหม่นี่ swarm disaster. เทพใหม่เบสิกแอคแท็กแรงขึ้นนี่มันสำหรับเบสเลยนี่หว่า A brand new นี่มันสำหรับเบสกับดันเฮงเลยนี่หว่ามาเพื่อเบสกับดันเฮงโดยเฉพาะเลยแล้วก็มาเพื่อนี่ด้วยไอตัวเล่นไอตัวไพ่นกกระจอกนี่มาเพื่อตัวตีธรรมดาอย่างเดียวเลยสายนี้มาเพื่อตัวตีธรรมดาเลยนี่หว่า path of propagation will be unlocked within the simulated universe. Hey, what a roller coaster. That's a big update, all right. And big updates need big rewards. Take note, aside from stellar jade and numerous other materials, the swarm disaster rewards include 2 self-modeling resins. those things are rarer than rare. Are there really 2 up for ด้วย grabs? ให้2 อัน You better believe it. ให้ที่เลือกสแตท2 อัน I highly encourage Trailblazers to give it a go. คาบุโตะ Next up is the Space Station Task Force. ผมขอไปดูนี่ดิผมขอไปดูไออีเวนต์สร้างเมืองหน่อยดิอีเวนต์สร้างเมืองอยู่ไหนเนี่ยขอดูหน่อยอยู่ไหนแล้วอีเวนต์สร้างเมืองนี่ไงอีเวนต์สร้างเมือง Has gradually given an eye for the old trait. Helping it return to its former glory. In self-modeling resin, done. Nice. As a permanent phone wallpaper. Players Can be used to นี่ไงอีเวนต์สร้างเมือง performing logistics routes. สามารถสร้างด้วยตัวเองได้ด้วยไม่เหมือนอีเวนต์ของ 1.1 ที่แบบว่ามันเราแค่ไปเอาของเดี๋ยวมันยัดให้เองอันนี้เราวางด้วยตัวเอ What ง do we need to do exactly? What shops of numerous sizes can be found in the newly reopened Aram Alley district by arranging cargo shipments ผมไม่เชื่อเราตกแต่งได้เยอะขนาดนั้นเลยอ๋อไม่ใช่ก็แค่ตกแต่งมินิเกมโอเคตกแต่งมินิเกมเฉยๆนึกว่าตกแต่งได้มั่วถ้าตกแต่งได้มั่วนี่คนวางมั่วแบบผมก็วางมั่วเหมือนกันถ้าเป็นผมไม่เน้นสวยงามเน้นใช้งานนึกว่าตกแต่งเองได้กำลังจะไม่เน้นสวยงามแล้วเน้นใช้งานเลยอ๋อเป็นแค่มินิเกมเฉยๆโอเคเป็นมินิเกมไปวางของที่ไหนสักที่หนึ่งในคลังเก็บของ and planning logistics routes, Trailblazers can accumulate funds. เนี่ยแล้วก็สร้างเป็นเส้นทาง
โอเคมันก็เป็นเกมบริหารเมืองระดับหนึ่งแต่มันคงจะไม่มีผลอะไรมากก็คือมันก็มีของที่มันยัดให้อยู่แล้วเราเนี่ยมันมีของเฉพาะอยู่แล้วของแต่ละที่นะมีของเฉพาะของแต่ละที่อยู่แล้วเพราะนั้นมันน่าจะเลือกวางไม่ได้ These funds can be used to progressively revamp the urban landscape of Arum Alley, helping it return to its former glory. By achieving goals in this limited time event, players can earn self-modeling resin โอเคอีตัวละครตัวละครกินพลังงานตัวละครผู้กินพลังงานผู้กินสกิลพอยต์บุคคลผู้กินสกิลพอยต์เยอะที่สุดในโลกมาอีกแล้วไม่เยอะเท่าตัวไพ่นกกระจอกไลฟ์หมุนเลยผม impressive. ไลฟ์หมุนเลยผมแบบหนึ่งตัวละคร As the number of ตัวละครผู้กินสกิลพอยต์ hits per action Even quelling Prisma Draken. แต่ไงก็กินไม่เยอะเท่าตัวบ้ากาชานั่นหรอกบ้านนกกระจอกนั่น Grammatic position is fluctuating between the ช่วงครึ่งหลังของ 1.4 1.3 ช่วงครึ่งหลังของ 1.3 คือทำทีมฟูลควอนตัมได้แล้วแบบควอนตัมทั้งทีมทำได้แล้วครึ่งหลัง 1.3 เพราะว่าตู้ต่อไปมันอยู่ไหนวะเนี่ยตู้ครึ่งหลังคือควอนตัมกับควอนตัมอยู่ด้วยกันทีมฟูลควอนตัมมาแล้วนี่มันเด็กทั้งนั้นเพิ่งเห็นว่าตู้นี้มันตู้เด็กทั้งนั้นเลยนี่หว่าเด็กแล้วก็เด็กอันนี้ไม่รู้ว่าเด็กไหมน่าจะไม่เด็กแต่เด็กแล้วก็เด็กแล้วก็ไม่เด็กเพล่าน่าจะไม่เด็กมั้งแค่ตัวเล็กเฉยหรือว่าเพล่าเด็กน่าเด็กตู้เด็กตู้คุกตู้เปโดตู้บนมีอะไรบ้างตู้บนมีดันเฮงมียูคองตู้สาว3 สาวกับ1 หนุ่มเปล่าคนแก่อายุ30เปล่าแก่เฉยเพราะเปล่าจำได้ว่าไม่เด็กมีเด็ก2มีแก่2น่าเด็ก2แก่2เวลา21 ถึง 23ก็หนุ่มมาแล้ววัยหนุ่มลิงก์เป็นเพื่อนไม่ลิงก์เป็นน้องสาวของเกพาร์ดแล้วก็เซอร์วาลลิงก์เป็นน้องสาวเกพาร์ดและเซอร์วาลจำได้ว่าเขาพูดอยู่ดูแบบ the snow plains. Compared with her sister's enthusiasm and her brother's seriousness, Lynx is somewhat introverted and comfortable with solitude. She often ventures out alone into the perilous snow. Now she ลิงก์ชอบออกไปจนภัยลิงก์เป็น introvert ชอบอยู่เดียวชอบออกไปจนภัยคนเดียวใช้ชีวิตรอด may be small, but she packs a punch. Let's dive right in and see just how powerful. จำได้ว่าเขาพูดอยู่ว่าเป็นน้องสาว Vibrant past onto the horizon. The centuries-old records of Yarila Lynx has always been drawn to the. This city, right? You got it. Lynx has always been drawn. Within the confines of the Yeah, city. wow. Make those geomarrow heaters keep the temperature The only person I've seen who's dressed for the eternal. Should everyone in the overworld be All in Japard Landa. You got it. She's the younger sister of Serval and Japard Landa. ใช่เป็นน้องสาวคนเล็กของเซอร์วาลแล้วก็เกพาร์ดนะลิงเป็นน้องสาวของเซอร์วาลและเกพาร์ดน้องสาวคนเล็กแต่ไม่ค่อยเห็นเพราะว่าชอบออกไปใช้ชีวิตรอดชอบออกไปข้างนอกคนเดียวชอบออกไปใช้ชีวิตรอดเอาชีวิตรอดขึ้นในคืนแรกลิงชอบเล่น Minecraft ชอบออกไป Minecraft อันติล้างดีบัฟอันติดีอยู่อันติคือกดแล้วฮิวแล้วล้างดีบัฟทุกคนในที่หนึ่งดีบัฟ
ไม่ใช่ทุกอันแต่อันติคือฮิลแล้วล้างดีบัฟก็คืออันติก็คือขั้นอัปเกรดของนาตาชาแต่ว่านาตาชาแล้วล้างบัฟไงแต่ว่าของลิงคือกดอันติแล้วมันล้างบัฟมันก็จะกินไม่เหมือนกันใช้เวลาไม่เหมือนกันในขณะที่นาตาชากดล้างได้เลยนี่ต้องรออันติแต่มันจะล้างทั้งทีมไม่ใช่ก็ดีแล้วก็ผมขอดูอันติใหม่ดิของไอ้ตัวนี้อันติมันทำอะไรได้นะ Permanent misfortune avoidance state, reducing the damage ทาเลนต์รู้แล้วทาเลนต์คือถ้าเกิดโดนดาเมจจนถึงระดับหนึ่งจะทำการรีเลือดออโต้ถ้าไม่ตายนะถ้าเกิดเลือดลงถึงเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ไม่รู้แหละน่าจะกี่เปอร์เซ็น taken ต์ by the entire ประมาณ 40%มั้งเนี่ยนี่ team. Secondly, when Fushwen's HP drops below a set percentage, น่าจะ40น่า30%น่า30%อันเนี้ยขีดนี้น่า30%ลงประมาณ 30%แล้วเลือดจะรีเองนะ she เป็นทาเลนต์ recovers a set แล้วก็ทาเลนต์จะถูกรีเซ็ตถ้าเกิดใช้อันติก็คือใช้อันติปุ๊บทาเลนต์ก็กลับมาเด้งใหม่ได้ครั้งหนึ่งก็เหมือนเดิมถ้าเลือดต่ำกว่า 30% ก็รีเลือด อมตะตัวอมตะตลอดไปหมุนทั้งวันเลยเปลี่ยนอันนี้เป็นนี่ลิงไม่ใช้อุปกรณ์ปีนเขานี่หว่าใช้พิกแอคเพิ่งเห็นหนูอุปกรณ์ปีนเขาลิงคือคนเล่น Minecraft ลิงคือคนที่เล่น Minecraft แค่นั้นแหละแต่เล่น Minecraft คนเดียวแค่นั้นเองปิดตาการเป็นการปิดตาลิงเป็นแบร์กิลตัวต่อไปอาจจะเป็นมาร์ทนะมาร์ทตัวต่อไปไม่หมายถึงต่อไปแบบแพทหลังๆเลยที่ไม่ใช่ลีกออกมาเพราะว่า 1.4 มันเป็นตัวอะไรนะ 1.4 มันเป็นอาจารย์ของนายพลแล้วก็ไอตัวที่อยู่ในการ์ดอีกตัวหนึ่งมั้งไม่รู้เหมือนกันมาร์ทอาจจะมีร่างสองนะโดนแช่แข็งมาไม่ใช่อาจจะมีร่างดาร์กไงมาร์ทร่างดาร์กมีร่างสดใสแล้วก็มีร่างดาร์กของดันเฮนของดันเฮงมีร่างเข้มอยู่แล้วก็เลยกลายเป็นร่างแสงก็ยังเข้มเหมือนเดิมมาร์ทร่างมารเราโดนเสียบอยู่ผมอยากได้ตัวหุ่นอ่ะอยากได้แซมอ่ะมันเท่มากเลย มันดูเท่มากเลยตัวแซมไม่รู้จะเป็นตัวละครไหมแต่ว่ามันดูเท่ดิมันเป็นตัวที่อยู่ในเทรลเลอร์ของกับมันเป็นตัวที่อยู่ในคลิปของกัปก้าล่าสุดอ่ะแซมมันเป็นกันดั้มเลย ไม่รู้จะเป็นตัวละครไหมถ้าเป็นตัวละครก็น่าสนใจอยู่นะตัวมันเท่ดิเป็นหุ่นเอาหุ่นมาสู้เอสยูนี้เล่นแบบเล่นไม่เหมือนเดิมเลยนะครับผมชอบเตะหมู ผมชอบตรงเตะหมูอยู่ไหนนะตัวขอหาเตะหมูแบบเตะหมูอยู่ไหน Steven, develop the Yeah, simulated demo. domains and tackle a variety of challenges คนที่บ่นว่าดาเมจฆ่าหมูไม่ทันไม่ต้องบ่นอีกต่อไปแล้ว before making it to the deepest parts เพราะว่าแค่เตะเองเดียวแค่เตะให้ทันก็ of พอ the simulation. I'm assuming these geniuses had more in mind than simply maneuvering around a grid. Right? แค่เตะก็พอไม่ต้องฆ่าแล้วแค่เตะหมูให้โดน Assuming these geniuses had more in mind than simply maneuvering around a grid. Right you are. แค่เตะก็พอสักพักถอดกล่องออกมาเป็นแซมเปิล
แซมเหมือนกันแต่เป็นแซมโปโอเคก็โอเคอยู่แต่ผมไม่ค่อยสนใจเนื้อเรื่องของ 1.3 อ่ะมันเหมือนเป็นเอพิโซดแบบมันเหมือนเป็น EP แบบเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าฟิลเลอร์เอพิโซดป่ะเป็นเอพิโซดที่แบบเอามาขั้นเวลาเฉยเพราะว่า 1.3 เนื้อเรื่องมันเกี่ยวกับเนื้อเรื่องเขาบอกว่า 1.3 เขาบอกว่าเนื้อเรื่องมันเกี่ยวกับไอ้นี่เกี่ยวกับการฟื้นฟูเมืองเมืองชิบหายแล้วชื่อเมืองชื่ออะไรนะชื่อเมืองมันชื่ออะไรนะเชียนโซเชียนโซอะไรสักอย่างนั่นน่ะนะมั้ยในเรื่องของ 1.3 เป็นในเรื่องของการฟื้นฟูเมืองนะมั้ยน่าเป็นเนื้อเรื่องแบบไอ้นี่เฉยในเรื่องนั้นน่าจะไม่มีอะไรมากน่าจะแค่เป็นฟิลเลอร์เอพิโซดแค่ขั้นเป็นในเรื่องขั้นเฉยเป็นในเรื่องขั้นระหว่างสร้างแบบใหม่ในเรื่องสร้างในเรื่องขั้นระหว่างสร้างโลกใหม่แต่ว่าโลกนี้ยังไม่เคลียร์นะเรายังไม่รู้เลยว่าทิงหยุนตายหรือยังสรุปคอหักตายหรือยังหรือว่าคอหักแล้วไปซ่อมกับนาตาชาอยู่คอหักแล้วตายหรือว่าเขาคอหักแล้วไปซ่อมกับนาตาชาอยู่เราก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับไลฟ์หมุนจะเปิดตู้ไหนบ้างดันเฮงคิดอยู่ว่าจะเอาหรือไม่เอาเพราะมันกินสกิลมากเลยดันเฮงมันก็เอาได้แต่ว่าไอเนี้ยผมเอาเนี่ยไอตัวผู้ชวนเนี่ยผมเอาแน่นอนเพราะว่าจะทำทีมฟูลควอนตัมผมจะเอามาทำทีมฟูลควอนตัมผมจะต้องหยิบมันแต่ดันเฮงนี่ไม่ค่อยสนเท่าไหร่มีก็ได้ไม่มีก็ได้สำหรับผมมีก็ดีเพราะว่ามันตัวแสงอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวดาเมจแต่ยังไงก็อยากได้เวลมากกว่าระหว่างดันเฮงกับเวลผมเลือกเวลดีกว่าผมอยากได้เวลมากกว่าแต่ดูการ์ดก่อนรอดูการ์ดกับสกิลหลักๆคือรอดูสกิลกับการ์ดแล้วก็ดูแต่ละ E ก่อนว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับดูการ์ดดูสกิลดูว่ามันสเกลขึ้นประมาณไหนแล้วก็ดูว่าเป็นยังไงนะครับดันเฮงต้องดูก่อนแต่เนี้ยคือตู้ 1.3 อ่ะผมว่าถ้าจะเปิดเอาคุ้มก็น่าจะดันเฮงน่าคุ้มสุดละตัวแทงไม่ค่อยอะไรมากผมว่ามันไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้ตัวแทงควอนตัมไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้เว้นแต่ว่าชอบหรือว่าจะทำทีมฟูลควอนตัมแต่ผมไม่ต้องการเปิดเพราะผมจะทำทีมฟูลควอนตัมเฉยผมไม่ได้สนว่าแทงมันเก่งไม่เก่งผมแค่สนว่ามันเป็นควอนตัมผมจะทำทีมฟูลควอนตัมแค่นั้นแหละที่ผมต้องการจะมีฟูชวนจะมีเซเลจะมีซิลเวอร์วูฟแล้วก็จะมีเล็ง4 ตัว 4 ตัวเท่านี้ก็เป็นทีมฟูลควอนตัมแล้วควอนตัมทั้งทีมทีมแสงก็ทำได้นะไม่ใช่ทำไม่ได้ทีมแสงก็มีทีมฟูลแสงก็ทำได้ฟูลแสงตอนนี้มีเวลมีดันเฮงมียูคองแล้วก็มีหลวยชาก็เป็นฟูลแสงเหมือนกันเป็นทีมฟูลแสงแต่ว่าจะไม่มีแทงแต่ไม่เป็นไรเอาดันเฮงเป็นตัวชนไปเลยก็ไม่เอายูคองเป็นตัวชนเกมนี้มันชอบเกมนี้มอนชอบเล็งตัวซัพพอร์ตตัวฮาร์โมนีไม่รู้เพราะอะไรเหมือนนี่เนี่ยเหมือนทิงหยุนนะทิงหยุนก็โดนเล็งยังเลยแต่ทั้งที่ค่ารอมอนน้อยกว่าเกพาแท้ๆแต่ก็โดนเล็งยังเลย When Fushwen's HP drops below a set percent damage to all enemies, but it also increases the frequency of her talent's HP restoration effect. Oh, and I almost forgot to mention, Fushwen's technique can grant a barrier เนี่ยเทคนิคของฟูชวนมันกัน for the whole team that lasts for a second. ไม่ต้องเข้าแบทเทิลเพราะมอนมันตีไม่เข้า
During exploration, the barrier blocks ตีไม่ all ตี enemy ไม่โดน attacks, thereby preventing battles that would otherwise have triggered in this way. Her technique also activates the matrix of prescience automatically at the start of the next. คาร่ากับฮิเมโกะตัวไหนน่าหาวกัน ถ้าให้เลือกสักตัวใดตัวหนึ่งเอาคาร่ามาเลยไม่เอาหรอกฮิเมโกะปล่อยให้แกจิบกาแฟปล่อยให้แกจิบกาแฟอยู่งั้นแหละดีแล้วอย่าไปกวนแกเลยอย่าเอาแกมาสู้เลยให้แกจิบกาแฟอยู่งั้นแหละนะปล่อยแกไป Next battle. That's our master diviner. Reliable and determined. No wonder she's got her sights set on the generalship. See, her style is very different to Jingyu Wen's, but being a defensive backbone for her team is equally respectable. Similarly, her บนหัวหน้าไหลส้มเหรอ technique can also grant a continuous healing อ๋อ effect. ไม่ใช่หมวกนึกว่าบนหัวอะไรส้มนึกว่าส้มไปแปะไว้บนหัวโอเคก็โอเคอยู่นะ 1.3 รวมๆแล้วโอ้ผมจะไปกินข้าวต่อด้วยผมว่า 1.3 รวมๆแล้วก็โอเคไม่ได้ดีไม่ได้แย่ SU ใหม่น่าสนใจสำหรับผมว่า SU ใหม่น่าสนใจเนื้อเรื่อง 1.3 ผมว่าอาจจะเฉยๆแต่เดี๋ยวต้องรอดูแต่ถ้าเกิดเอาจากข้อมูลที่รู้ตอนเนี้ยผมว่า 1.3 เนื้อเรื่องค่อนข้างเฉยๆเพราะว่ามันเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับการฟื้นฟูเมือง3โลก3อ่ะเนื้อเรื่องมันเกี่ยวกับฟื้นฟูโลก3ซึ่งมันก็ไม่รู้ผมไม่ค่อยสนใจฟื้นฟูเมืองเบเกตบ้าผมบ้าแอคชั่นอย่างเดียวผมมารอดูแอคชั่นอย่างเดียวรอดูการต่อสู้จะน่าเป็นเนื้อเรื่องฟิลเลอร์เอพิโซดเป็นเนื้อเรื่องขั้นกลางระหว่างรอมีอะไรน่าสนใจนะในเรื่องซ่อมเมืองฟื้นฟูเมืองแต่ SU ใหม่น่าสนใจ SU ใหม่นี่น่าลงอยู่จะว่าไปบอสมันแพ้ธาตุอะไรนะบอสแพ้ธาตุอะไรบ้างนะไฟควอนตัมแสงมาเพื่อขายเลยนี่หว่าบอสแพ้3ธาตุที่ไว้สำหรับขายของแล้วก็ MC ไฟตัวนึงมีธาตุไฟให้บอสมาเพื่อขายของดันเฮงก็ใช้ได้ฟูชวนก็ใช้ได้แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆของแพท 1.3 ก็คือไอ้นี่ energy เพิ่มขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดละ max energy เพิ่มขึ้นแล้วก็เอา energy ที่เกินมาเก็บเป็น energy สำรองได้ผมมองว่านี่สำคัญสุดละความเจริญสตาร์เรลจะทำการปักเสามงคลเอาไว้แล้วอันนี้แหละเจ๋งสุดละโอเคผมมองว่าใช้ได้แบบนี้โอเคอยู่ปรับ quality of life ปรับอะไรดีขึ้นส่วนเนื้อเรื่องอะไรก็รอดูกันไปนะครับระบบเก็บ energy ระบบดีต้องรอดูตอนมันมาจริงๆว่ามันเก็บเยอะขนาดไหนมีลิมิตไหมถ้าไม่มีลิมิตแล้วกี่นาทีได้1 energy อะไรอย่างนี้เพราะว่าเขาบอกอยู่ว่าเปอร์เซ็นต์ส่วนหนึ่งของ energy ที่เกินมาจะเก็บเอาไว้โอ้ท้องร้องแล้วผมเปอร์เซ็นต์ส่วนหนึ่งของ energy ที่มาจะเก็บเอาไว้เป็น energy สำรองนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์อาจจะ50%อะไรอย่างงี้อาจจะแบบเก็บได้120สูงสุดเก็บได้สูงสุด120อะไรอย่างงี้นะครับเพราะเขาพูดอยู่ว่าเปอร์เซ็นต์ส่วนหนึ่งแต่ถ้าเกิดไม่มีแคปก็เก็บได้เรื่อยๆแต่ก็คงจะแบบไม่ใช่6 นาทีต่อ1 energy อาจจะแบบใช้เวลานานหน่อยอาจจะแบบ12 นาทีต่อ1 energy อาจจะเบิ้ลเวลาการเก็บแต่ไงก็ดีแต่ไงก็มีไว้ดีกว่าไม่มีเพราะว่าผมเป็นประเภทที่แบบไม่ออนทั้งวันแล้วรอเล่นอีกทีคือตอนเย็นหรือไม่ก็ตอนรีวันแล้วบางทีแบบ energy มันเต็มแล้วอย่างมันเต็มอยู่แล้วมันก็แบบเสียดายฟรี
อย่างน้อยอันนี้มาก็ยังพอเก็บ energy ที่เกินให้ได้อยู่ ดีกว่าไม่มีนะครับโอเคใช้ได้แพทนี้เดี๋ยวรอดูอีกทีตอนมันมานะครับเดี๋ยวผมขอบคุณทุกคนมากครับที่มานั่งดูกันแพทนี้ผมว่าโอเค ส่วนดันเฮงกับระหว่างให้เลือกระหว่างถ้าเกิดจะให้เลือกระหว่างดันเฮงกับฟูชวนก็เป็นผมถ้าเป็นผมอาจจะเอาดันเฮงแต่ว่าไม่เอาการ์ดแต่ต้องดูก่อนว่าการ์ดมันสำคัญขนาดไหนเพราะว่าถ้าเกิดการ์ดมันมีสกิลเพราะว่าถ้าเกิดการ์ดมันเป็นการ์ดมันแบบว่ามีผมว่าการ์ดมันมีแน่ๆแหละสกิลที่ทำให้กดใช้สกิลพอยต์แล้วไม่เสียสกิลพอยต์เพราะมันเป็นตัวใช้สกิลพอยต์ในการใช้สกิลมันใช้ประมาณ3สกิลพอยต์ต่อหนึ่งครั้งต่อหนึ่งการโจมตีครั้งใหญ่แบบการโจมตีใหญ่สุดมันต้องใช้3สกิลพอยต์เพราะนั้นการ์ดมันต้องแบบว่ามีผลกับสกิลพอยต์การ์ดมันน่าจะดีการ์ดมันน่าจะแบบว่ากดใช้สกิลแล้วไม่เสียสกิลพอยต์อาจจะคูลดาวน์สัก2เทิร์นอะไรอย่างเงี้ยกดใช้สกิลแล้วไม่เสียสกิลพอยต์1 รอบคูลดาวน์2เทิร์นประมาณนั้นน่าจะประมาณนั้นอันนี้คือที่คิดเอาไว้ส่วนเอฟเฟกต์อื่นก็อาจจะเป็นแบบบวกดาเมจบวกคิอะไรก็ว่ากันไปนะครับส่วนการ์ดของการ์ดของตัวนี้คิดไม่ออกว่ามันจะเป็นอะไรรู้แค่ว่า causes her ผมรู้แค่ว่าผมรู้แค่ว่าการ์ดฟูชวนน่าจะเพิ่มแม็กเก็ตพีแน่นอนเพราะว่าตัวมันใช้แม็กเก็ตพีในการทำดาเมจคล้ายๆตัวมันใช้แม็กเก็ตพีในการคำนวณคล้ายๆกับเบสเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะการ์ดน่าจะบวกแม็กเก็ตพีแต่ปัญหาคือไม่รู้ว่ามันจะบวกอะไรอีกการ์ดนอกจากแม็กเก็ตพีแล้วไม่รู้จะบวกไม่รู้เอฟเฟกต์จะคืออะไรทุกครั้งที่ศัตรูตีเราแล้วศัตรูติดควอนตัมอย่างเงี้ยนะไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้เหมือนกันต้องรอดูนะครับส่วนการ์ดของลิงนี่ผมมีอยู่แล้วผมใช้การ์ดเนี่ยลิงผมใช้การ์ดการ์ดอะไรการ์ดที่มันอยู่ใน Battle Pass อะเป็นการ์ดของเป็นการ์ดที่ดีอยู่แล้วเป็นการ์ดที่ดีอยู่การ์ดใน Battle Pass การ์ดตัวฮิลใน Battle Pass มันเป็นการ์ดที่บวกไม้ HP แล้วก็ตีธรรมดาหรือใช้สกิลทำให้เลือดทั้งทีมรี2%ถ้าอัพเต็มก็รีเยอะอยู่เป็นการ์ดที่นั่งอยู่กับเปล่านะลดดาเมจที่เพื่อนได้รับแชร์กับฟูชวนอันนั้นมันสกิลมันไม่ใช่การ์ดอันนั้นมันสกิลของฟูชวนคือนี่สกิลของฟูชวนคือเปิดบาเรียไม่ใช่เปิดบาเรียเปิดบัฟให้เพื่อนแล้วก็ดาเมจของเพื่อนจะส่วนหนึ่งจะแชร์มาให้ฟูชวนอันนั้นไม่ใช่การ์ดเป็นแค่สกิลแต่ว่าการ์ดของดันเฮงน่าจะมีผลเยอะมากๆผมว่ามีแน่นอนที่ทำให้ใช้สกิลแล้วไม่เสียสกิลเพราะตัวใช้สกิลตัวใช้สกิลพอเยอะๆนี่มันต้องมีการ์ดแนวนี้อยู่แล้วมันต้องมีมาให้ไม่งั้นมันเสียสกิลฟรีไม่งั้นบริหารลำบากเล่นได้ทั้งคู่จริงๆผมว่าขึ้นอยู่ว่าอยากได้อะไรอยากได้แทงหรืออยากได้ดาเมจถ้าจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งผมว่ามันก็ได้ทั้งคู่ตู้นี้โอเคทั้งคู่ฟูชวนก็ไม่ใช่ตัวแทงแบบแทงจ๋าด้วยมันเป็นแทงแบบมีดาเมจมันเป็นแทงแบบมีดาเมจเพราะว่าสกิลเพราะว่าอันติมันน่าจะคำนวณจากแม็กเฮดพีมันเป็นแทงที่มีดาเมจแถมยืนด้วยตัวเองได้อีกเพราะว่าสกิลทาเลนต์มันทำให้รีเลือดตอนเลือดต่ำกว่าประมาณ30%มั้งแล้วพอกดใช้อันติสกิลก็ทาเลนต์ก็รีเซ็ตใช้ได้อีกรอบหนึ่งก็เป็นเบสหมายเลข2อะเนอะเบส number 2มันคือเบสหมายเลข2ที่ดาเมจอาจจะเบากว่าแต่ว่าก็เป็นเบสหมายเลข2นะก็คืออยู่ได้เรื่อยๆตราบใดที่ยังมีสกิลตราบใดที่เก็บ energy ได้ก็ยังอยู่ได้เรื่อย
โอเคผมขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมแล้วนี้จะมานะผมว่าโอเคอยู่แผ่นนี้โอเคใช้ได้มีแค่นี้แหละแผ่นนี้นะครับส่วนใครไม่ทันโค้ดก็ผมลบไปแล้วผมลบโค้ดทิ้งไปแล้วใครไม่ทันโค้ดก็ไปดูไลฟ์เอาเองแล้วกันนะเดี๋ยวมันก็มีคนทำโพสให้แล้วผมว่าไม่ถ้าไม่อยากดูไลฟ์ก็รอคนทำโพสผมเผลอลบทิ้งไปแล้วนะครับนะครับตู้ขึ้นหลังมาขายให้เบสผมไม่ได้จะเอามาใช้กับเบสมันใช้กับเบสก็ดีแต่ว่าตู้ครึ่งหลังผมเอามาเพื่อทำทีมฟูลควอนตัมไม่ใช่ผมจะเอาควอนตัมทั้งทีมไม่ใช่เล่นควอนตัมเล่นแต่ควอนตัมทั้งทีมแค่หนึ่งที่ผมอยากเล่นผมขอบคุณทุกคนมากครับที่มาชมไลฟ์นี้ไม่ใช่มาแล้วหน้าใครจะไปนอนแล้วฝันดีทำอะไรต่อโชคดีเดี๋ยวผมแยกย้ายแล้วเดี๋ยวอาจจะไปนั่งเล่นเปื่อยต่อครับโชคดีทุกคน